Oke, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Oke, kita sambung tajuk sistem respirasi. Sebelum ini kamu sudah belajar tajuk respirasi, tetapi itu lebih kepada penghasilan tenaga. Oke, ada dua kan, respirasi aerobik dengan kehadiran oksigen dan fermentasi tanpa oksigen. Ataupun kalau dulu dipanggil respirasi anaerobik. Oke, hari ini kita sambung lagi untuk melihat sistem respirasi dalam manusia dan haiwan. Tidak semua haiwan lah, kita akan tengok satu, dua, tiga lebih kurang. Oke, kita ambil contoh berudu ini. Oke, kenapa oksigen perlu dalam organisme hidup? Sebelum ini kita sudah belajar kan? Oke, salah satunya ialah untuk penghasilan tenaga. Dengan tenaga lah kita boleh bergerak, dengan tenaga kita hidup, dengan tenaga tindak balas biokimia di dalam badan berlaku. Oke, dengan tenaga lah bahan boleh diangkut. Ingat lagi kan, pengangkutan aktif. Oke, kena ada tenaga. Dan untuk menghasilkan tenaga, bahan makanan yaitu glukosa perlu dioksidakan, perlu dipecahkan. Macam mana? Kena menggunakan molekul oksigen. Jadi oksigen ini contoh berudu nih. Oksigen akan diambil dari air, masuk ke dalam insang, dari mulut masuk ke dalam insang, dari insang akan diedarkan ke seluruh bahagian badan. Barulah boleh digunakan oleh sel untuk menghasilkan tenaga. Jadi dalam bab ini kita akan tengok bagaimana oksigen dibawa masuk. Oke, seterusnya kita lihat ciri-ciri sistem respirasi untuk meningkatkan kecekapan peresapan gas. Oke, meningkatkan kecekapan peresapan gas. Oke, kita ambil contoh paling senang lah. Kenapa haiwan yang bersaiz besar tak lincah? Contoh ikan paus kan, gajah. Oke, slow, perlahanlah. Pada pandangan kita perlahan. Berbanding kalau kita tengok serangga, lipas. Dia ada kena mengena dengan kecekapan sistem respirasi. Manusia paling tahan. Sistem respirasi paling cekap sekali ialah manusia. Manusia boleh lari beratus kilometer. Anjing tidak boleh, biawak tidak boleh, katak tidak boleh. Okey. Kenapa? Dia ada berkaitan dengan kecekapan peresapan gas. Banyak mana gas oksigen masuk dan banyak mana CO2 keluar. So, CO2 ni toksik, racun. Okay? Bagaimana cekapnya masuk dan cekapnya keluar. Itu yang dipanggil kecekapan peresapan gas. Okey. Yang pertama, dari segi nisbah jumlah luas permukaan per isi padu. Jadi maknanya, untuk meningkatkan ini, struktur respirasi kena halus. Kalau dia ada unjuran macam insang dia kan, dia mesti halus. Macam rambut kita halus. Halus supaya mudah membebaskan haba. Luas permukaannya besar supaya banyak haba dibebaskan atau diserap. Okey. Contoh paling senang lah kita ambil tuala. Kalau kamu tengok tuala kan ada unjuran-unjuran halus. Jadi dengan ada unjuran-unjuran halus itu, permukaan tuala itu lebih besar, banyak unjuran, lagi besar permukaan. Jadi lebih banyak air yang boleh diserap ke dalam tuala. Jadi insang ni begini juga, unjuran-unjuran halus. Okey, macam tuala. Tujuannya supaya banyak permukaan yang terdedah dengan air, luas permukaan yang terdedah kepada air, maka lebih banyak oksigen masuk dan karbon dioksida dibuang keluar. Jadi semakin besar jumlah luas permukaan, semakin cekap pertukaran gas. Okey, yang kedua. Yang kedua nipis dan setebal satu sel. Jadi kamu tahu oksigen akan meresap masuk. Jadi kalau tisu itu tebal, susahlah oksigen masuk. Itu sebabnya oksigen tidak boleh masuk melalui kulit. Kan? Kamu tengok kulit kita kan ada salur darah. Kita tahu oksigen akan dibawa ke dalam darah. Tapi kulit tidak boleh hantar oksigen ke dalam salur darah sebab lapisan tisu terlampau tebal. Jadi pertukaran gas ini hanya berlaku di dalam organ respirasi. Jadi salah satu ciri penyesuaian sistem respirasi ialah mesti nipis, iaitu setebal satu sel. Kenapa? Supaya
oksigen dan gas karbon dioksida ataupun kita panggil gas respirasi. Cepat meresap. Oke, penyesuaian yang ketiga dan keempat, permukaan yang lembab. Kalau kita tengok cacing, kan? Cacing berlendir, katak berlendir. Kenapa? Sebab kalau lembab, gas respirasi lebih senang melarut. Jadi, oksigen cepat masuk, CO2 cepat keluar. Lepas tu kalau kamu tengok, paru-paru, cacing, badan cacing berwarna merah. Kenapa berwarna merah? Sebab banyak kapilari darah. Tujuannya untuk apa? Supaya oksigen banyak diangkut, meresap masuk, dan CO2 banyak dikeluarkan. Lagi banyak kapilari darah, lagi cekap sistem itu. Kamu tengok daging, kan? Daging. Kamu tengok daging, kan? Daging ayam dengan daging lembu. Bezanya ialah warna. Daging ayam putih. Sebab ayam ternak, kalau kamu tengok ayam kampung, dagingnya merah. Okey, ayam ternak, ayam pendaging ni ialah ayam yang tinggal di dalam reban, tidak aktif, tidak bergerak pun, duduk makan, tidur, makan, tidur, makan, tidur. Jadi, dagingnya itu kurang kapilari darah, kurang salur darah. Jadi, warnanya putih, tak merah. Tapi, banding dengan daging lembu, lembu kan aktif, besar. Jadi, dagingnya merah, kenapa? Sebab banyak kapilari darah. Jadi cacing kenapa merah? Kerana banyak kapilari darah. Untuk apa? Untuk memudahkan pertukaran gas. Okey, kita lihat serangga. Serangga sistem trakea. Okey, magicnya serangga ni, di badan serangga ada liang dipanggil, ini dalam buku kamu ada liang dipanggil spirakel. Di setiap segmen, bilik-bilik badannya ni kan, berbilik-bilik badan tu serangga tu, ada lubang tu. Okey, lubang itulah kita panggil spirakel. Itulah lubang hidungnya. Jadi, serangga tak ambil udara melalui mulut ataupun buang gas melalui mulut. Tidak. Kalau kamu tutup selotip mulutnya pun tetap hidup. Mau bunuh serangga, kamu kena rendam abdomen, bagian belakangnya ni ke dalam air. Baru mati. Okey, dari spirakel bersambung ke trakea. Dalam buku teks ada gambar buku teks ni. Trakea, pergi trakeol, bercabang ini trakeol. Barulah terus ke tisu ataupun otot. Mana-mana tisu yang memerlukan di dalam badan memerlukan oksigen, okey, menghasilkan tenaga, maka disambung kepada trakeol direct. Direct. Kamu tengok tidak ada halangan, tidak melibatkan darah pun. Tidak melibatkan darah. Dari spirakel masuk ke trakea, ke trakeol, terus ke otot. Begitu juga CO2. CO2 akan keluar dari otot atau tisu ke trakeol, ke trakea, dan terus ke spirakel. Cekap kan sistem? Itu sebab serangga kamu tengok laju. Serangga ni sistem pernapasnya cekap. Itu sebab serangga laju. Sama ada yang bergerak atau yang terbang. Jadi antara ciri penyesuaian, kalau banyak baca di buku, tapi cikgu sudah ringkaskan, yaitu bilangan trakeol yang banyak. Makin banyak trakeol, makin banyak peresapan gas, makin banyak masuk gas, makin cekap sistem itu. Sama juga macam ciri yang umum tadi ialah nipis dan lembab. Okey, kita tengok ini. Ini serangga. Kalau kamu perhatikan, ini kan, ini spirakel. Okey, spirakel tu di sini. Lubangnya, spirakel. Ibaratnya hidung lah, mulut. Di sini ada nih, di sini semua. Ada di sini. And then kamu tengok ada ni kan. Inilah dia punya trakea. Ibaratnya kita kan trakea juga kita punya kerongkong. Bukan esophagus, kerongkong kita. Inilah ni. Jadi serangga ni sistemnya cekap. Okey, ini dia punya binaan. Ini kita panggil trakea. Trakeol, tisu. Ini tisu boleh jadi otot, organ, dan sebagainya. Jadi, masuk, cekap sistem ini. Itu sebabnya, jadi cakap serangga ini aktif. Sebab
sistem penghasilan tenaganya cekap. Oke, next. Ada juga serangga yang tinggal dalam air. Jadi persoalannya macam mana serangga itu mendapat oksigen. Jadi ada dua cara. Satu, membawa gelembung udara. Kau perasan kan? Ini badannya. Serangga ini badannya. Oke. Ini badannya. Itu dia punya sayap. Nah, ini gelembung udara. Nah, serangga nih kalau kamu tengok banyak di permukaan kolam, air. Kadang-kadang ada yang berenang macam ini dan membawa oksigen. Ibaratnya nih kan bawa tong gas lebih ini untuk bernapas. Ada juga serangga yang tinggal di dalam anak-anak serangga yang tinggal di dalam, bukan anak, nimfa kita panggil, anak dialah nimfa. Nah, ini nimfa pepatung. Jadi ada insang, ini insangnya. Ada rambut-rambut nih kan. Oke, insang ini bersambung dengan trakea. Jadi sama juga, oksigen boleh, CO2 boleh keluar, oksigen boleh masuk. Macam ikan. Oke, boleh dapat silakan. Oke, seterusnya kita lihat ikan. Oke, ikan seperti yang kamu tahu bernapas menggunakan insang. Dan insang itu adalah insang ini macam sikat. Nah, ini ya, ada 1, 2. Terus ada lagi. Nah, itu kita panggil filamen insang. Dan filamen insang ini kalau kita besarkan, ada lapisan-lapisan. Lapisan-lapisan ini kita panggil lamela. Lamela insang. Nah, ini yang penting strukturnya ya. Jadi sama juga lah. Oke, filamen insang ini kalau kamu tengok ikan, kalau kamu buka nipis, leper, macam sikat tuh, nipis dari sikat sebenarnya. Macam kertas ya lebih kurang. Jadi bila benda itu nipis, pipi, leper, maka tujuannya adalah untuk meningkatkan jumlah luas permukaan. Oke, contoh paling senang lah, kita punya paru-paru ini, kalau dicantum semua alveolus kita, luasnya ialah seluas gelanggang tenis. Imagine luasnya. Jadi itu sebabnya kita punya paru-paru ini antara sistem pernapasan yang paling cekap dalam organisme hidup. Kenapa? Paru-paru kita sangat luas. Oke, insang apa warnanya? Sudah tentulah warna merah. Kenapa? Sebab banyak jaringan kapilari darah. Oke, cikgu ulang balik ya. Rambut-rambut, sikat-sikat pada insang itu dipanggil filamen insang, dan setiap filamen insang itu adalah pula kepingan-kepingan halus yang dipanggil lamela insang. Disitulah letaknya kapilari darah. Itu sebabnya kalau kamu tengok insang berwarna merah. Oke, insang berwarna merah. Kenapa? Sebab banyak jaringan kapilari darah. Jadi unjuran-unjuran inilah kita panggil filamen insang, dan di dalam itu ada ini, lamela insang. Apa ada unjuran-unjuran lagi kan? Apa tujuannya? Macam kita cakap, macam unjuran-unjuran tuala, yaitu meningkatkan jumlah luas permukaan supaya lebih banyak bahagian yang terdedah kepada air atau udara kalau manusia, supaya cekap pertukaran gas berlaku. Oke, seterusnya kita lihat kata. Oke, ini ada video bagaimana kata bernapas. Kata bernapas melalui dua struktur, yaitu kulit dan paru. Oke, kulit dan paru-paru. Oke, kalau kamu tengok dia punya nostril. Nostril ini
Buka tutup, buka Now tutup. that's already pretty cool. Oke, kenapa? Gills and then lungs. Sebab kata But frogs are memang even more special. menggunakan paru. A frog's skin can take in oxygen straight from the water. But Oke, the skin lagi needs to be satu, wet, boleh which is why frogs boleh spend a lot of their bernapas time melalui around kulit. water. Itu Wet sebab. skin means oxygen can get in through their skin. I hope you enjoyed learning about these frogs and how amazing they are. At different times in their life, they go from getting oxygen from gills to lungs and even right through their skin. Oke, jadi kata ada dua cara, yaitu melalui kulit dan paru-paru. Oke, kita tengok kulit kata. Kulit kata macam biasa. Oke, kata ini kita panggil amfibia. Kenapa amfibia? Sebab boleh hidup di darat dan dalam air. Begitulah juga kenderaan. Kenderaan yang boleh masuk dalam air dipanggil amfibia. Kenderaan amfibia. Jadi sama juga, oke, ciri-ciri ini umum nih ya. Oke, kulit yang nipis, sangat gelap dan lembab. Kata kalau kamu pernah pegang memang berlendir. And then di permukaan kulit juga banyak jaringan kapilari darah. Oke, seterusnya paru-paru. Paru-paru kata kalau kamu tengok ini ya, berlipat-lipat. Jadi bila berlipat-lipat tujuannya untuk menambah jumlah luas permukaan. Itu sebabnya kalau kamu tengok kulit lembu, kulit gajah berlipat-lipat supaya permukaan kulit itu lebih luas, supaya haba senang dibuang ataupun senang diserap. Jadi tujuan, untuk meningkatkan GLP ini, satu dia kecil, leper, berlipat. Berlipat. Jadi maknanya lebih banyak permukaan. Contohlah pakaian. Kalau kita tidak lipat, kita main sumbat ada lambek. Banyakkah kita boleh masukkan pakaian? Sudah tentu tidak. Jadi kita kena lipat-lipat untuk kecilkan dia supaya kita boleh basuh banyak permukaan, banyak pakaian, permukaan pakaian dalam ruang yang sama. Itu dipanggil meningkatkan jumlah luas permukaan. And then sama juga lah, paru-paru itu nipis, lembab, dan ada jaringan kapilari. Ini salamander. Salamander juga amfibia, cuma bezanya pakai insang. Kamu tengok yang ini ya, nampak betul ini merah. Dia ni perantaraan dari kata mau jadi cicak. Dipanggil salamander. Tempat kita tidak ada, di Jepun banyak. Orang putih. Ini kamu tengok, sama, dia ada dua. Satu melalui kulit, satu bernapas melalui kulit, satu lagi melalui insang warna merah. Salamander sudah. Seterusnya kita lihat sistem pernapasan mamalia. Mamalia kebanyakannya menggunakan paru-paru. Ini paru-paru babi rasanya ini. Kamu tengok ditiup. Dipamkan, udara masuk ke situ, kembang. Disse var helt tette. Det som ofte er problemet, er at de holder det. Hva skjer da? Bila dicucuk, tidak kempes. Sebab paru-paru ni dia banyak bilik, ada alveolus. Macam apa betul yang pembungkus yang kita boleh kasih letup-letup tu. Tenkte dere at det skulle eksplodere? Ada bubble. Kalau kita bocorkan satu, yang lain tidak bocor. Nå sier vi det Sama lah litt grann i paru-paru. lufta her. Kalau ada cedera di mana-mana, jangan sajalah cederanya itu terlampau besar. Boleh menyebabkan kematian. Sebab kita boleh mati disebabkan pendarahan. Ini paru-paru. Macam mana benaannya? Ini kita punya trakea. Trakea. Ini jantungnya. Ini bronkus. Bronkus dia akan bercabang dua. Dan cabang halus itu dipanggil bronkiol. Di dalam bronkiol itu hujungnya adalah alveolus.
Oke, coba ulang balik ya. Trakea, oke, mulut hidung biasalah. Trakea, bronchus, bronchiole. Oke, di ujungnya tuh ini. Nah, ini. Ini bronchiole. Kalau kamu tengok bronchiole terbalik ini sepatutnya. Nah, ini bronchiole. Nah, inilah alveolus. Macam anggur nih. Alveolus. Ada namanya di sini ya. Oke, apa dia tuh? Alveolus ini kalau kamu tengok ialah bubble, gelembung-gelembung tisu paru-paru. Dan nipisnya ini setebal 1 sel. Jadi bila banyak gelembung-gelembung halus begini, maka permukaannya lebih luas. Itu sebabnya kalau permukaan alveolus ini, ikut faktanya, permukaan alveolus ini dicantum ke semuanya, luasnya seluas gelanggang tenis. Oke, ini. Jadi samalah juga bilang alveolus yang sangat banyak, lembab, ada kapilari darah. Itu sebabnya paru-paru tadi kamu tengok warnanya warna merah. Kenapa merah? Banyak kapilari darah, tujuannya untuk meningkatkan kecekapan pertukaran gas setebal 1 sel. Oke, cukup untuk hari ini. Kita sambung berikutnya hari lain, yaitu mekanisme pernapasan. Tadi kita hanya melihat struktur respirasi, ciri-ciri, dan ciri-ciri penyesuaiannya.